a mae'n hyfryd cael bod gyda chi bore yma, a fore braf o Mehefin. A mae hwnna'n hyfryd ar ôl y tywydd ni wedi cael yn ddiweddar. Yr emyn cyntaf yw 118. Canaf yn y bore am dy ofal ci, drwy'r hyrnos dywyll gwyliaist droso fi. Diolch i ti arglwydd, nid ateliaist ddim, cysgod bwyd a dillad ti a'i rhorais dim. Diolch i ti arglwydd yw fy llawen gan, canaf nesym gyrraedd broedd gwynfa lan. Ac yn y blaen. Diolch. Gwen, beth yw enw di? Ioan. Ioan, o'n enw hyfryd? Mae dy enw di yn y Beibl. O ti'n gwybod? Mae dy enw di yn y Beibl. Te Gwen ddim. Pa poeni, yw'n enw fi ddim yn y fe chwaith. O, na ni. Ond ni ofyn cwestiwn. Mae da bapur dy fi fan hyn. Dim yn fawr iawn ac di. Beth wi eisiau trio wneud? Wi eisiau trio rhoi papur dros ymhen fel bod fi'n mynd trwy'r papur a bod y papur yn dod lawr fel tysa fe rhyw hwb. Ti'n credu bod fi'n gallu wneud na? Tien? Mae'n neis cael fyw yn y fydau na chi. Ti'n meddwl bod e'n bosib? Falle. Ni weld. Felly, mae rhaid i wneud rhyw fath o dwll yn y fe i ddechrau fo i dos. Chi'n gallu gweld fi'n mynd job daclus iawn yn ei twll yn y papur yma. Chi'n credu bod yn mynd i fynd dros ymhenni? Na, fi'n mynd credu eitha dros yn sgwydda fi. A lawr, wir y fawr, tydw? Mi fe fawr. Na, fi'n mynd i allan yn nawn a fo'r papur yma fawr fi fel dwi'n gallu gwneud allan gyda'r beth fel mwthus. Na.
Fi'n mynd i allu neud e nadw. Chi ddeithio meddwl bod yna bethau chi ddim yn gallu neud? Ie. Pa fath o bethau ti'n yn gallu neud efo? Rhedeg marathon. O, llawn ni byth neu fe. Fi'n mynd credu gallu ni'n rhedeg hanner milltir, sôn am marathon. Os yna beth ti'n cael un anodd i wneud? Mae'n anodd meddwl weithiau. Sori? Mynd â to. Mae yna lot o bethau. Ella yn y fysgol bod yna bethau. Chi'n stryglo i wneud yn dos? Beth chi'n wneud? Os chi'n y fysgol, mae'n meddwl beth chi'n gallu wneud. Beth ti'n wneud? Ista ar y mat. Fe ti'n eistedd y mat. Os yw'n yn dod i helpu ti. Athrawes? Ia, mae rhywun yn dod i helpu chi. Ella rhywun efo cynllun. Nawr te. Mae rhyw fath o gynllun dy fi fan hyn. Fi hefyd. Beth yw hwn? Dwi'n dyn. Sison, ia. Offer. Cynllun. Ac offer. Right. Plan. A tools. Beth yw'n mynd i wneud? Yw'n mynd i wneud toriadau yn y papur. Chi'n gwybod, ond na lot o bobl yn y Beibl. Allai chi'n dysgu amdano fe yn y ysgol sy'n. Ond na lot o bobl yn y Beibl. Ond nhw'n meddwl, allai ddim wneud beth mae Duw yn gofyn i fi wneud. Mae'r rhan gyntaf, yr Hen Testament, mae'n llawn o bobl, mae'n siŵr bod ti wedi clywed amdano nhw, proffwydi. Ti wedi clywed am y proffwydi? Lle bod ti braidd yn ifanc. Bobl o'n nhw. O Duw wedi gofyn i'r proffwydi yma i wneud gwaith arbennig. Ond beth oedd y proffwydi ni ddeud wrth Dduw? O na, ddim fi. Allai byth wneud e. Dyna beth oedd y proffwydi. A ni ddeud, mae'n fi anodd, allai byth wneud hwnna. Ond oedd Dduw yn deud, mae gyda fi gynllun i chi, a hefyd, mae gyda fi'r tools. Nawr, ta fi'n mynd i dorri hwn yr ochr arall nawr. A oedd Iesu, ond na ffrindiau arbennig, dy Iesu yn dod. Y disgyblion, wy'n siŵr bod chi wedi clywed am Iesu a'r disgyblion, ac oedd rhain yn ffrindiau arbennig. Ac ar ôl i Iesu fynd yn ôl i'r neb, oedd rhain, oedd nhw mewn i stafell yn Jerusalem. Oedd nhw'n gwybod beth oedd Iesu eisiau iddyn nhw wneud. Ond, ond nhw'n meddwl, na, allwn ni byth wneud beth ni fod i wneud. Ond, mi oedd na gynllun hefyd gan Iesu. A hefyd, mae rai fi fod yn ofalus nawr, os ni'n gwneud y toriadau anghywir nawr, mae popeth yn mynd o chwith. Felly mae rai fi fod yn ofalus mynd hyn nawr. Ond oedd Iesu wedi gaddo y Ysbryd Glân rhywbeth i helpu i ffrindiau. So, cynllun i gael a'r tools. A mae hwnna'n bwysig mewn bywyd. I'r pen arall, fi'n credu. Ella bod chi'n gallu gweld bod hwn. Ella mynd i... Na, ta, ydw i wedi gwneud ei gyd.
Mae'n fan hyn sydd wedi cael ei wneud. A un bach arall. Cael ei wneud. Ydy. Nawr te. Ydw i'n mynd i ffito mewn yn yna? Ydw. Sy'n problem o gwbl nawr, nagos. O, ni di fwy gyfynaf. Ond bydde fi'n ffito dros y ti, bydde? Bydde fi'n ffito dros tegwen. Hefyd. So beth oedd i ddechrau fi? Yn edrych fel bod e ddim yn bosib. Gyda'r cynllun iawn, a plan iawn, a gyda'r tools iawn, mae'n dod yn bosib, tydi? Nawr te, mae gan Dduw a Iesu, mae dy fe gynllun i bob un ohono ni. Mae eisiau ni fyw yn dda, byw, wneud beth mae fe eisiau ni wneud, bod yn garedig, bod yn hael, bod yn neis i bobl. Dyna mae eisiau ni wneud. Dio ddim weithiau'n fwydd. Na, dio ddim weithiau'n fwydd. Ond, mae Iesu'n fod tools i ni wneud e. Beth ti'n credu yw'r tools mae'n rhaid? Well, I got tools. Well, I got a hammer. Well, I'm looking for the different tools. Ia, fei gwahanol, tools gwahanol. A mae Iesu di roi lot o tools gwahanol i ni. Ti'n gallu meddwl beth yw nhw? Ffrindiau. Ffrindiau, ia, ffrindiau. Ffrindiau sydd hefyd yn dilyn Iesu. A bobl yn y capel. Ia, beth arall chi'n credu? Mae clyw mae un i gael fan hyn. Y Beibl. Y Beibl. Dyma'r cynllun. Dyma'r cynllun. A'r cynllun fan hyn yn y Beibl. Tools ydy'r bobl sy'n helpu ni. Heina yw'r tools. Beth arall chi'n credu gallaf fod yn tools i helpu chi? Mechanisms and digging. Un peth arall, beth ni'n neud? Gwerio. Gwerio. Mae gweddi hefyd yn un o'r tools. A mae Iesu, mae fe'n rhoi help i ni. A dyna beth dwi eisiau chi gofio bore yma. Bod rhywbeth allan edrych yn anodd, a bod chi'n teimlo bod Duw allan gofyn i chi o wneud rhywbeth a chi'n meddwl, mae llai byth wneud hwnna. Os oes cynllun i gael, a'r tools, y Beibl, gweddi, y Ysbryd Glân, pobl i'n helpu ni, mae'n syndod beth sydd yn gallu dod yn bosib. A dyna beth dwi eisiau chi gofio. Ti'n credu chdi gofio yna? Na ni, mae'n hyfryd gweld chi. Hyfryd gweld chi. Diolch yn fawr am ddod. Mae darlleniad sydd bore yma i chi. Mae fe allan i'n anghyfarwydd. Dwi'n yn gwybod pryd ar eich chi glywed rhywun yn darllen o Llythyr Paul at Philemon o'r blaen. Ddim yn aml iawn dwi wedi clywed unrhyw un yn darllen o'r llythyr arbennig yma. Ond wi am darllen hwn bore yma. Jyst i'ch atgoffa chi, Philemon oedd enw'r cyfoethog. Dinesydd Rhufeinig, oedd e'n byw yn Colosia. Oedd e'n Gristion hefyd.
Mi oedd gyda fe geithwas. Ond fe redodd y ceithwas I ffwrdd, Onesimus oedd enw'r ceithwas. Fe redodd e ffwrdd, sy'n syniad yn ei pam, ni'n yn cael gwybod pam oedd wedi redeg I ffwrdd. Ond fel pob stori dda, mae yna wastad rhyw twist mewn stori dda yn dos. A un o'r twists fan hyn ydy, fe offennodd Onesimus y ceithwas I fyny'n y carchar yn y Rhufain, yr un pryd ag oedd yr Apostol Paul yno. A dan ddylanwad Paul, mae Onesimus hefyd yn dod yn Gristion. Nawr, mi oedd Paul oedd yn ffrindiau gyda Philemon, a mi oedd yn ffrindiau gyda Onesimus. Felly oedd e am i'r ddau ddod at ei gilydd, oedd e am i'r ddau gymodi. Felly mae Paul yn ysgrifennu llythyr o apel yw e, I Philemon, I dderbyn Onesimus yn ôl. Dyna beth sydd yn y llythyr. Mae fe'n lythyr byr. Na fi ddechrau yn adnod 8, na fi hebgor y cyfarchion ar y dechrau a'r cyfarchion reit ar y diwedd. Apel Paul ar ran Onesimus. Dyna pam dwi am ofyn ffafr I ti. Gallwn ni siarad yn blaen a deud wrtho ti beth i'w wneud. Gan bod yr awdurdod wedi roi I mi gan y Meseia. Ond am fy mod I, y math o berson ydw I, Paul, yr hen ddyn bellach, ac yn y carchar dros achos y Meseia Iesu, mae'n well gen I apelio ata ti ar sail cariad. Dwi'n apelio ar ran Onesimus, sydd fel mab I mi yn y ffydd. Ydw, dwi wedi arwain ei gredu tra dwi wedi bod yma yn y carchar. Defnyddiol ydy ystyr I enw e, ac mae'n heiddi'r enw bellach, mae diwedd fyddai'r enw gorau iddo o'r blaen, a bellach mae'n ddefnyddiol I mi yn ogystal ag I ti. Ein bod ni wedi dod yn ffrindiau mor glos, dwi'n I anfon e nôl ata ti. Byddwn ni wrth fy modd yn I gadw fe yma, iddo fy helpu I ar dy ran di tra dwi mewn cadwyni dros dy newyddion da. Ond y ddewis di fyddai hynny, a byddai'n rhaid I ti gytuno. Dwi ddim am dorfodi di I wneud dim byd. Mae'n bosib mae'r rheswm pan gawsoch I eich gwahanu am ychydig, oedd mwyn I ti I gael e nôl am byth. Dim fel ceithwas o hyn ymlaen, ond yn llawer gwell na hynny, fel ffrind annwyl sy'n credu yn Iesu Grist yr un fath â ti. Mae wedi bod yn werthfawr iawn I mi, ond bydd yn fwy gwerthfawr fyth I ti, fel gwas ac fel brawd, sydd fel ti yn credu yn yr arglwydd. Felly, os wyt ti'n cyfri dy fod yn bartnar I mi, rho'r un croeso I Onesimus ag a fydde ti'n I roi I mi. Os gwnaeth e unrhyw ddrwg I ti, neu os oes arno unrhyw ddyled I ti, dewna fi ei dalu nôl. Dwi'n ysgrifennu'r peth ac yn ei lofnodi fy hun. Gwna I ei dalu yn ôl, Paul. Gobeithio bod dim rhaid I mi datgoffa di fod arna ti dy fywyd I mi. Gwna hyn I mi fel ffordd o wasanaethu'r arglwydd.
fy ffrind annwyl sy'n dilyn y Meseia, neu di godi fy nghalon i. Dwi'n ysgrifennu ata ti, am fy mod i'n hollol siŵr y gwneud i beth dwi'n i ofyn, a mwy na hynny. Dyna apel Paul at Philemon a ran Onesimus. Rwy'n i ganu mhellach y Emyn 416. Yma un waredwr Iesu Grist fab Duw, werth fawr oen ei dad Meseia sanctaidd, sanctaidd yw. Iesu fy ngwaredwr enw uchaf nef, annwyl fab ein Duw Meseia naberth yn ein lle. Yna caf ei weled fyw ddydd yn y nef, a'i addoli ef yn frenin yn y sanctaidd le. 416. Maddeuant a gymod yw prif themau'r llythyr wy newydd i ddarllen. Felly, gweddi am faddeuant a chyffes dros fyd rhanedig ydy'r weddi yma. Gawn ni gyd weddio. O arglwydd, wrth i ni droi ata ti yn hawelwch yr awr. Gad i ni ymdawelu yn dy gwmni di. Gad i ni deimlo dy fod ti yn bresennol gyda ni. Gad i ni deimlo dy fod ti yn cyffwrdd ni. Ni'n dod gan wybod mor hanedig ydy'n byd ni y bore yma. Ni'n aml yn siarad yn bod ni'n un byd. Ond ni'n gwybod nad yda ni ddim yn un byd. Dau fyd yda ni.
Mae yna fyd i'r cyfoethogion, a mae yna fyd gwahanol iawn i'r tlodion. Byd i'r rhai sydd efo digon i fwyta. Byd i eraill sydd yn newynu. Rhai yn sâl, rhai yn iach. Mae rhai yn bwerus, eraill heb unrhyw fath o ddim o gwbl. Dau fyd ac agendor anferthol sydd rhyngthyn nhw. Dau fyd sydd yn tyfu ar wahân fwy a mwy bob dydd. O'n i'n cydnabod o arglwydd bod gyda ni yn y rhaniadau yma. Felly ni'n gofyn i ti i faddau i ni y bore hwn. Hyd yn oed o fewn y gymdeithas da ni'n byw yn ddi. Ni'n gweld y cyfoethog ar tlawd. Ni'n gweld y rhai da a'r breintiedig a rhai heb unrhyw fraint o gwbl. O arglwydd, maddau ni am nad yda ni yn trio lleihau y rhwygiadau sydd rhyngtho ni. Lleihau yr agendor yma rhwng y ddau fyd sydd yn bodoli yn ein cymdeithas ni ac yn y byd i gyd. Gad i ni geisio cyfiawnder, ceisio newid. Ni'n sôn am y pethau yma yn gyson. Ond y gwir ydy, ni ddim yn wneud rhyw lawer le mae cyfiawnder yn y cwestiwn. Lle ni ddim yn gwneud rhyw lawer i geisio newid y byd a'r gymdeithas ni'n byw ynddo fe. Oherwydd pan mae'n dod yn fater bod ni yn rhannu o'n digonedd, tyda ni ddim allan ddigon hael pan ni'n neud hyn. Felly, maddau ni'n bod ni'n anwybyddu anghyfiawnderau sydd i gael yn ein byd. Maddau ni. Ni'n dod hefyd gan ddiolch i ti am bopeth ni wedi gael trwy dy law di. Mae pob un ohono ni hefyd yn dod y bore hwn gyda'n gweddiau personol yn hunan. A mewn cwpl o funudau o dawelwch nawr, derbyn yn gweddiau bach tawel unigol personol ni. Felly derbyn yn gweddiau ni dros yn byd, dros yn cymdeithas, dros yn teuluoedd, a'n gweddiau personol ni y bore hwn. Yn enw'r arglwydd Iesu a'n dysgodd pan yn gweddio i ddweud, ein
Bore da a braf gweld yr hael yn tywynnu ddelwedodd Eirian yn awr ar ôl y tywydd garw. Oedd yn had pob amser yn dweud pan o'n i'n fyw ar y fferm, os o fi'n bwrw gwneud tyranau yn mis Mai, byddai ddim yn addawol iawn yn y haf, ond ni'n gobeithio nad yw hynny'n wir eleni mwyn gwylio'r plant ac mwyn yr Eisteddfod yn y garreg glas. Croeso i'r pulpit i'r Dr Eirian Davies. Mae Eirian wrth gwrs yn wyneb cyfarwydd i ni yma yn y Crwys. Meddwl bod hi'n dod yn Ynys Môn yn wreiddiol, a mae'n gyn athrawes, ac mae hefyd yn llais adnabyddus iawn ar y radio boed yn fardd y mis neu ar y talwrn. Ac os chi'n mynd i'r garreg glas, cerwch lawr i'r babell len, fe chi mewn ymwledd, achos mae Eirian yn rhan o'r tîm ymryson, Morganog dwi'n meddwl, bydd tipyn o job da'r Meirin. Mae bob amser yn barod i'ch ymwynes ni yma yn y Croes, fel da ni'n gwybod, a dysgwirion ymlaen i'w neges heddiw. Croeso yn Eirian. Heno bydd y gwasanaeth yn ofal Margaret Jones, a nawnewch sylwi mae oedfa Zoom yn unig fydd hynny. Ni fydd yna oedfa yn y capel, oedfa Zoom, a hynny'n ddigidol, ac mae'r ddolen ar gael ar yr e-bost fel yn ôl yr arfer. Ac dwi'n siŵr mi fydd yn hwylus iawn i ymuno. Yr wythnos nesaf, ni fydd oedfa yma yn y bore, gan ein bod wedi derbyn cais i ymuno ar gymynfa yn y tabernacl. Yna, gyda'r nos a parch Alun Tudur fydd yn ein harwen. Mae hwn yn gyfle arbennig, dwi'n meddwl, hefyd i ddiolch i Cerian. Mae Cerian yma'n rhywle. Diolch iddi am drefnu'r gwybdaeth ar gwch y wefelu ddydd Gwener o Benarth lawr tuag at y Bari a Lafanoc. Roedd yn chlysur cofiadwy iawn yr waethaf y tywydd, oedd y môr yn bir arw i gweud y gwir, ac ni allem llain a cofio geiriau ar y mynydd ar fôr tymestlog teithio'r wydd. Ond mi oedd yn ddiwrnod arbennig, a phawb, dwi'n meddwl, oedd wedi ymuno, wedi mwynhau mas draw, o fi'n wefreiddiol i ddweud y gwir, a diolch yn fawr i ti, Cerian. Cyhoeddiadau'r wythnos, cofiwch y coffi ar y camera, ac yn ola, fel y cyhoeddiad wythnos diwetha, mae'r henediriaeth bellach wedi derbyn cais wrth Thomas. Neu'n Thomas ni, ei fod yn dymuno am geisio am y weinidogaeth. Yn ystod oedfa'r bore ar Sul y 5 o Orffennaf, mi fydd yr ysgrifennydd yr henediriaeth yn cynnal sgwrs gyhoeddus gyda Thomas ynglyn â'i fwriadau cyn cymeryd pleidlais yr eglwys. Sylwch bydd angen 3 ran o bleidleisiau o blaid cyn y gellir symud ymlaen. Ac mae'n holl bwysig felly i'r nifer ucha posib i fod yn bresennol, ond dwi'n siŵr bydd yna gynulleidfa teilwng gan fod Thomas wedi bod yn gweithio yn galed yn ein plith nawr ys nifer o flynyddoedd. Felly gofynnwn am gynulleidfa teilwng wrth i ni symud ymlaen i bennod newydd yn ein hanes yma yn y Crwys. Ac yn awr fe gymerir eich hoffrwm. Diolch. Derbyn yr offwm yma, derbyn hefyd yr rhoddwyr, a defnyddio'r rhoddwyr fel adnoddau sydd gyda nhw er lles dy deyrnas di. Amen. Diolch am y croeso, Alun.
A oedd hi'n hyfryd clywed oddi wrth Sian dechrau'r wythnos bod Thomas yn bwriadu mynd mewn am y weinidogaeth. A pob dymuniad a phob bendith arno fe wrth newid cyfeiriad gyrfa mewn ffordd, pob bendith iddo fe. Emyn 332. O arglwydd da argraffa dywirioneddau gwyw yn rymus ar fy meddwl i aros tra bwydd byw. Mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag erioed. Yn gysur bont i'n calon, yn llysefn wyw i'm troed. 332. Jyst am chydig funudau at Philemon. Un o fan gymeriadau Beibl ydy'r gwr yma. Dim ond yn y llythyr yma gan Paul, mae yna unrhyw gyfeiriad at Philemon yn y Testament Newydd. Felly, mae'n amlwg chydig iawn ni'n gwybod amdano fe. Mi oedd yn ddinesydd Rhufeinig, un cyfoethog oedd yn byw yn Colosia, tre sydd erbyn heddiw yn Twrci. Oedd wedi dod yn Gristion o dan ddylanwad yr Apostol Paul. Paul wedi bod yn pregethu yn Colosia. A Philemon wedi troi at Dduw. Nawr, nid jyst unrhyw Gristion oedd Philemon, oedd yn Gristion pybyr. Oherwydd oedd wedi dechrau eglwys yn ei gartref yn Colosia, gyda ffrind iddo fe Epaphras, a dau arall Apphia ac Archippus. Ni'n mynd hollol sicr pwy yw'r rhain, ond y gred gyffredinol ydy bod Appia'n wraig iddo fe ac Archippus yn fab iddo fe. Felly, eglwys deuluol I naws oedd hon. Mae'n debyg mae ystyr yr enw Philemon ydy serchus, caredig, cynnes. Ac yn y llythyr, dyna'r argraff ni'n cael am gymeriad Philemon, rhywun cynnes, serchog, hael, caredig. Ac yn sicr, mae yna dystiolaeth mae'n debyg bod Philemon
bod e wedi bod yn dangos tipyn o gytsefn a gofal dros aelodau'r eglwys yma oedd yn cyfarfod yn ei gartre a bod e hefyd yn hael iawn tuag atyn nhw. Mwy na thebyg ni ond yn gwybod amdano am Philemon oherwydd y ceithwas yma o Onesimus oedd wedi rhedeg i ffwrdd. Nawr, fydde di sy'n gynharach, ni'n yn gwybod pam oedd wedi rhedeg i ffwrdd. Oedd wedi dwyn rhywbeth? Oedd wedi ffreio gyda'i feistr? Neu eich bod e jyst ddim yn gwneud beth oedd ei fod i. Glywson ni'n y darlleniad. Bod wedi bod yn geithwas eitha diwerth i Philemon. Ni'n yn gwybod pam, ond mae o'n gorffen i fyny yn y carchar yn Rhufain gyda'r Apostol Paul. A mae ynta hefyd yn dod yn Gristion. A fel ddydych chi, sail y llythyr ydy apel gan yr Apostol Paul i'w ffrind Philemon i dderbyn Onesimus yn ôl. A dau brif thema sydd na'r llythyr yma, maddeuant a gymod. Oedd Paul am i Philemon faddau i Onesimus ac i gymodi gyda fe. Ac o'n i'n meddwl, o'n i'n sôn yn y weddi am fyd hanedig. A wy'n teimlo'n aml, wy'n tueddu i'w rando ar y newyddion deg ar y BBX bob nos. A wy wastad yn teimlo, deud y gwir, yr un peth wy'n ei glywed bob nos. Y casineb a'r dialedd sydd yn y byd a bobl yn talu nôl i'w gilydd. Ac o'n i'n meddwl, dyma mewn ffordd, y ddau beth da ni angen yn ein byd heddiw. Maddeuant a chymod. A jyst chydig o nodiadau ar y ddau bwynt yna sydd gyda fi bore yma. Yn gyntaf maddeuant. Nawr, fel ceithwas oedd wedi rhedeg i ffwrdd, mi alla Onesimus fod wedi disgwyl cosb hallt iawn pe bai o'n dychwelyd yn ôl at ei feistr. Ond sylwch beth oedd Paul yn ei ddweud yn ei lythyr. Os oes unrhyw ddyled da Onesimus i ti, Philemon, na fi dal i'r ddyled yna. A hyd yn oed yn bellach na hynna, mae Paul yn deud wrth Philemon, os oes unrhyw gosb mae rhaid i Onesimus i gymryd, dwi'n fodlon cymryd y gosb yna fy hun. Beth felly mae Paul yn ei wneud? Wel, mewn ffordd yn syml iawn, mae yn dilyn esiampl yr arglwydd Iesu Grist. Be nath Iesu? Mynd i'r groes, cymryd yn cosb ni. Y gosb da ni'n ei heiddi oherwydd yr holl bethau ni di wneud, yn groes i ewyllus Duw, yr holl bethau ni'n parhau i wneud, yn groes i ewyllus Duw. Ni'n heiddi'n cosbi, ond mae Iesu di cymryd y gosb. Dyna beth mae Paul yn ei wneud fan hyn, dilyn yr esiampl. Neud, na i gymryd y gosb fel bod ti'n gallu maddau i Onesimus. Ond wrth gwrs, mae rhywbeth fel maddeuant, mae fe'n hollol groes i'r ffordd mae'r byd yma'n gweithio, a wedi gweithio. Hyd yn oed 2000 o flynyddoedd yn ôl yn y gyfraith Iddewig. Beth oedd wedi ysgrifennu? Llygad am lygad, dant am ddant. Dial mewn ffordd. Os ti'n neud drwg i fi, wy'n neud drwg i ti. A ni'n parhau i weld e.
Ni wedi gweld ar strydodd Prydain yn ystod yr wythnos diwetha yma. Strydoedd Southampton. Strydoedd Gogledd Iwerddon yn ystod yr wythnos diwethaf. Pan dda ni'n meddwl bod yna chydig o gymod wedi dod i Ogledd Iwerddon, ni'n gweld bod yna gasineb a dialedd yn dal i fod yna. A mae llwyth o esiampla. Lle ni sôn am Trump a Cilfor Hormuz a beth mae e'n bygwth i wneud i Iran os nad yw'r Cilfor yn cael i agor. Israel a Gaza. Ia, mae fe'n ddiddiwedd. Beth wedodd Gandhi, an eye for an eye makes the whole world blind. Ia, mae trais, mae'n dechrau rhyw gylch dieflig. A fwle, mae rhaid torri'r cylch yna. A dyna neges Iesu. Gnewch dda i rhai sydd yn neud drwg i chi. Maddeuwch i rhai sydd wedi troseddu yn eich erbyn chi, fel ni newydd ganu nawr yn ystod Gweddi'r Arglwydd. Ia, fwle, mae rhaid i rywun gamu mewn a maddau mwyn torri'r cylch dieflig yma. Ond ni'n sôn am y trais wrthos dwytha yng Ngogledd Iwerddon. Mae o bron 20 mlynedd nawr ers y bomio ar Sul y Cofio yn Ynys Cylen. Mae'n siŵr bod y rhan fwyaf ohonon ni fan hyn yn cofio'r bomio ar Sul y Cofio. 10 wedi hynafu, 20 wedi ei lladd. Un ohonyn nhw merch ifanc, Mary Wilson, 20 oed. Byddodd ei thad i sylw'r byd yn y misoedd oedd yn dilyn hynna. Oherwydd beth wedodd e, dwi'n maddau i rei sydd i llofruddio fy merchi. Yn fwy na hynna, dwi'n gweddio drostyn nhw. A wy'n gweddio am nerth i barhau i weddio drostyn nhw. Ia, oedd Gordon Wilson yn gweld dod dial, dod neb yn mynd i elwa o ddial o gwbl. Ia, ffordd maddeuant, dyma ffordd y groes. Yn sicr, dyw i ddim yn ffordd y fwydd o gwbl. Mae yna gerdd gan Waldo. Pa beth yw dyn, eich bod rhain o'ch chi'n gyfarwydd ar gerdd yma. Cyfres o gwestiynau ac atebion sy'n y gerdd. Un o'r cwestiynau yn y gerdd ydy, pa beth yw maddau? Ac ateb Waldo, cael ffordd trwy'r draen at ochr hen Elin. Ia, ffordd trwy'r draen. Mae'n ffordd anodd. Wy'n siŵr bod ni gyd, unai pan oedd ni'n blant, neu ni wedi bod yn chwarae y plant yn y teulu yn yr ardd neu rhywbeth, mae'r bel di mynd i'r llwyn. Ni di mwyn braich mewn, idio cael y bel yn ôl. A ni'n gyfafiadau gyd oherwydd y draen yn y llwyn. Pa di digwydd, wy'n siŵr i bob un o'na ni. Ia, ffordd trwy'r draen. Mae'n ffordd anodd. Does neb erioed wedi dweud bod maddau yn rhwydd. Ond fel Cristnogion, eich bod yn rhywbeth mae angen i ni wneud yn amlach, torri'r cylch yma o ddial. Ac yna, y fail thema yn y llythyr yma ydy gymod. Galwad am gymod sydd fan hyn rhwng Philemon ac Onesimus. Ond mae Paul yn gofyn i Philemon i dderbyn Onesimus yn ôl, nid fel ceithwas, nid fel rhywun o amgylch y tŷ, mae o jyst i'w ddioddau. Na, mae o'n gofyn iddo fe dderbyn e'n ôl fel brawd.
fel un o'r teulu. Mae o hefyd yn gofyn i Philemon i roi fi'n croeso i Onesimus, a beth bydde Paul yn ei gael, tysa fe'n galw yn y tŷ yma, oedd Paul a Philemon, ond nhw'n ffrindiau da. Oedd Paul yn gwybod, bydde fe'n cael croeso mawr yn y tŷ yma. A mae'n dweud wrth Philemon, wi naw eisiau ti, roi fi'n croeso i'r ceithwas yma sydd wedi rhedeg i ffordd. Troi ceithwas yn frawd. Dyna beth yw'r apel yn fan hyn. Cymodi, derbyn rhywun yn ôl ar delera cwbl gyfartal. O'n i weld Nelson Mandela, chi'n cofio fi o Nelson Mandela, fi oedd yn y carchar am 27 o flynyddoedd. Pan ddoth e allan, bydd wedodd e bod e'n maddau y rhai oedd wedi gadw fe yn gaeth. Fe nath e redeg ymgyrch am arlywyddiaeth de Affrica ac ennill. A mae'n debyg, mae dau thema yn ei fanifesto fe, pan oedd e'n ymgyrchu, oedd maddeuant a chymod. Nawr, ni newydd gael etholiadau'n senedd ni yma yng Nghymru. Nawr, wi ddim wedi darllen y manifestos o gwbl, mae rai fi gyfadau. Ond byddwn ni'n synnu'n fawr os oedd unrhyw manifesto da unrhyw blaid ar gyfer y Senedd yn sôn am faddeuant a chymod. Mwyn o thebyg ddim. Ond mae'n debyg bod y ddau beth yma yn amlwg yn manifesto Nelson Mandela. Ni'n gwybod bod e wedi ennill, fe ddoth e'n arlywydd, ac o mewn chydig fisoedd, oedd wedi sefydlu Comisiwn Gwirionedd a Chymod, the Truth and Reconciliation Commission. Beth oedd pwrpas hwn? Wel, beth oedd Mandela eisiau oedd bod y rhai oedd wedi cyflawni troseddau yn cydnabod yr hyn oedd nhw wedi ei wneud. Cydnabod. Os o'n nhw'n wneud hynna, o'n nhw'n cael amnest dim cosb. Ac oedd Mandela yn gweld hyn, y cydnabod, fel y cam cyntaf ar y ffordd i gymod. Fel byddech chi'n dysgwyl, doedd hwn ddim yn boblogaeth gyda lot fawr o bobl, oherwydd nhw'n anhapus iawn i weld bobl yn mynd heb gael eu cosbi. Ond mewn ffordd, mi oedd na gosb, oherwydd bod nhw'n gorfod cydnabod beth o'n nhw wedi wneud yn anghywir. Oedd pawb yn gwybod beth o'n nhw wedi wneud. Doedd dim cudd fy meiau rhag y werin fan hyn. Na, cydnabod, faddeuant. A hwnna ni dro yn arwain ymlaen at gymod. Unwaith eto, ffordd cymod ydy ffordd Iesu. Ffordd o adfer perthynas ydy o, rhwng un person a person arall. Rhwng cymdeithas a chymdeithas, llywodraeth a llywodraeth. Ac yn y pen draw, rhyngon ni a Duw. Dyna oedd Crist wedi wneud ar y groes, yn cymodi ni a Duw. Llythyr byr iawn ydy'r llythyr yma. Llwch chi ddarllen yn fwydd tra'n cael paned o goffi neu paned o de. Ond er bod e'n lythyr mor fyr, mae neges ynddo fe yn un hynod o bwerus, sef yr angen bod ni'n defnyddio maddeuant a chymod fel ffordd o gael gwared o gasineb
a'r dialedd yma sydd yn y byd ar hyn o bryd. Tydi'r llythyr, os ddewch chi ddarllen fe sylwch chi, dyw'r llythyr ddim yn cyfeirio'n uniongyrchol at y groes, a hwn yw'r unig un o lythyron Paul, mae'n debyg sydd ddim yn cyfeirio'n uniongyrchol at y groes. Ond, mae'r groes mewn ffordd yn ganolog i'r llythyr, oherwydd maddeuant a chymod. Dyna beth mae'r groes yn sefyll amdan. Ia'n hanes Onesimus a Philemon, yr Apostol Paul oedd y cyfryngwr. I ni, Crist ydy'n cyfryngwr ni, rhyngon ni a Duw. A fel di eisiau am y dechrau, dyma'r ddau beth sydd angen ar yn byd ni heddiw, maddeuant a chymod. Oherwydd chawn ni byth heddwch, ond i bai am hynny. Er mwyn i enw. Amen. Yr emyn ola, 865, a wedi dewis hon yn bwrpasol, oherwydd mae'r ail bennill yn dechrau, cawn dy galon lan, faddeugar yn dy gwmni di o Dduw. A wrth gwrs mae'r pennill ola yn gorffen gyda'r llenella ar y llawr o tored gwawr ddedwy ddydd, y cymod mawr. Dwi'n credu bod yna lot o emynau le mae maddeuant a chymod i gael o fewn yr un emyn, ond mae hon yn un ohonyn nhw. O dywysog ein tangnefedd, cyfaill mwyaf ddeiar hon. Gwna elynion yn gyfeillion heb un brad di boeni bron. Gwrando gri ein henaid ni am yr hedd sydd yno ti. 865. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwon calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu ein harglwydd, o'r awr hon hyd byth. Amen.